الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بسم الله توكلت على الله اللهم إنا نعوذ بك من أن نزل و أو نضل أو نظلم أو نظلم أو نجهل أو يجهل علينا صدق رسول الله فيما قال أو كما قال Muhterem Müslümanlar! Peyğamber Efendimiz, aleyhissalâtu vesselâm, ve Hazreti Ebu Bekir, radiyallahu anh, Medinege hicret içün yolğa çıqqan edi. Bundan haberdar olğan müşrikler er tarafqa olarnı qıtırmağa başladılar. Her tarafta etrafını arayıp olarnı qıdırmağa başladılar. Taqip etilmemek ve müşriklerniñ yolnı adaştırmaları içün Allah Resulü arqadaşınen birlikte Sevr mağarasınıñ qobasına saqlandı. Müşrikler bir ara qobanıñ ögüne kelip tayandılar. Bu esnada Hazreti Ebu Bekir, Ya Resulallah, ayaqlarınıñ tübüne bir baqsalar, bizni körecekler, dep qasevetlenip otura. Allahqa qarşı er daim tam bir işanç ve teslimiyet içinde olğan Resulullah Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm, ayette de aytılğanı kibi, arqadaşını sakinleştirgen ve bizlerge tevekkülni ögretken edi. Ne dedi Peyğamber Efendimiz? Lâ tahzen, innallaha ma'ana. Qasevetlenme, Allah bizimnen beraberdir. Allahnıñ yanlarında olğanı eki kişi içün ve ne içün qasevetlenesiñ? Qardaşlarım, Mü'minde olmaq, olması kerek olğan eñ müim vasıflardan biri, sıfatlardan biri tevekküldir. Tevekkül, elimizden kelgen ğayretni köstergenden soñ, neticesini Allah Tealâğa qaldırmaqtır. Acizligimizni, çaresizligimizni añlap Yüce Mevlâğa bütün yürekten teslim olmaqtır. Quvançta, kederde, bolluqta, tarlıqta, qısqası er anda Allahqa sığınmaqtır tevekkül. Eñ zor vaqtımızda, yanımızda kimse olmasa da, ümütimizni kesmeyip, el açıp Yüce Rabbimizden yardım tilemektir tevekkül. Ve biz Onıñ yolunda olsaq, O, Peyğamberimizge yardım etkeni kibi, bizlerge de yardım etecektir. Aziz müminler! Kerçek tevekkülniñ ne olğanını körmek içün peyğamberlerniñ yaşayışlarına baqmaq kerektir. Çünki olarnıñ eñ er birisi bizlerge tevekkülniñ eñ güzel misallerini köstergendirler. Bunıñ yanında tevekkül er türlü yamanlıqqa baqmayıp, rahmet elçisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kibi ümütli olmaqtır. Onıñ kibi er daim sarsılmaz bir imanğa, yüce ideallarğa, tiriltici bir ğayretke saip olmaqtır. Şefqat ve merhametniñ, haq ve aqiqatnıñ. ahlâq ve birlikniñ yolunda olmaqtır. Aziz dindaşlar! Tevekkül, tenbellik ve fuqarelikniñ sebebi olamaz. Aksine, tevekkül, çalışqanlıqnıñ bir sebebidir. Tedbirni terk etip, mesüliyetni yerine ketirmeyip, sebeplerge tutunmayıp tevekkül etmek, İslâmğa terstir. Böyle bir tevekkül añlayışı işniñ qolayına qaçmaq olur. Tenbellik ve tedbirsizlik. Çalışmayıp, tırışmayıp, fursatlarnı qullanmayıp yatmaq tevekkül degildir. Allahqa işanmaq degildir bu. Zamannı añlamaq, fursatlarnı qullanmaqtır tevekkül. Muhterem dindaşlarım, bizler de o zaman mesüliyetimiz mevzusında ğayret köstereyik. Mesüliyetimizni yerine ketirip, Yüce Mevlâdan bekleyik neticesini, fani olğan dünyağa ve dünyalıqlarğa degil de, bir tek soñsuz olğan ve er şeyge qadir olğan Allahqa tayanıp işanayıq. Yüce Kitabımıznıñ şu ayetinde belirtilgen kibi olayıq, Müminler o kimselerdir ki, Allah añılğanda yürekleri titrer. Oña ayetleri özlerine oqulğanda, bu olarnıñ tek imanını arttırır. Olar bir tek Rabbilerine tevekkül eterler, dep buyura Allahu Teala Enfal suresinde. Öyleyse Allahu Teala cümlemizni, işte az evvel aytqanımız kibi, Quşlar kibi tevekkül etken qullarından Allahu Teala bizlerni eylesin. Yani Allahqa aqiqiy bir manada tevekkül etken, bütün sebeplerge sarılıp elinden kelgenini yapqan ve ondan soñrasını Allahqa avale etken qullarından cümlemizni eylesin. Hayırlarğa vesile olmaq içün Aqlını, fikrini, ferasetini qullanğan, bütün bu aletlerge sarılğan ve ğayret etip bir şeyler yapmağa tırışqan qullarından cümlemizni eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ablağın nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'al Qur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamden kâmilîn Salâtu ve selâmu alâ Resûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn Te'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyyi Fekâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahîm ve alâ âli İbrahîm inneke hamîdun mecîd. Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ bârekte alâ İbrahîm ve alâ âli İbrahîm inneke hamîdun mecîd. Allahümme varda anil arba'atil hulefâi seyyidinâ Ebî Bekrin ve Amr ve Usmân ve Alî zevi's-sıdqi vel-vefâi ve anil ensâri vel-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât vel-muslimîne vel-muslimât el-ahyâi minhum vel-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât. İbâdallah! Allaha ya'muru bil-'adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha 'anil-fahşa'i vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum la'allakum tezekkerun. Ve lezikrullahi ekber, vallahu ya'lemu ma tesna'un. Oquğanım ayette Allahu Teala buyurmaqta ki, Şübhesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun.